Hola, ¿cómo están? De nueva cuenta, hoy les voy a presentar algo muy hermoso, un mural que se llevó a cabo en el poblado Nuevo Jerusalén, en particular en el municipio de Bacalar, estado de Quintana Roo, en el festival cultural denominado Yo Defiendo a la Madre Tierra. Esto organizado por el Consejo Regional Indígena Maya. Así es como inicia este mural. En este video también vamos a compartirle un poquito de la lengua maya, cómo se escribe, así como se pronuncia. Espero que les guste porque es uno de mis objetivos desde que creé mi canal de YouTube. Así que saludos para todos mis seguidores y espero que les guste este hermoso video. Ka'atúul xiibo'ob, ka'atúul máako'ob, tu bono'ob, juntúule' yaan u p'ook, ki'imak u yóolo'ob tu tsikbalo'ob. Le máaka' wa'alakbaj, tu tuukul ba'ax ken u bone, u machmaj u nu'ukul u boon, boox u tso'otsel u pool. Ki'imak u yóol Manuel, tu che'ej le Manuelo', yaan utúul chan paal tu tséel Javier. Le chan paalo' kulukbaj. Ya'abo'ob tu bono'ob. Javier tu bonik che'o'ob. Ts'o'ok u bonik juntúul keej. Ts'o'ok u bonik juntúul kitam. Ko'olel ku bono'ob. Ma' meetik loob te' nukuch k'áaxo'obo'. Kanáant le nukuch k'áaxo'obo'. Ko'olel ku bono'ob. U lool Pitahaya. U yich Pitahaya. Kaabo'ob, u yotoch kaabo'ob. Jats'uts le péepeno'. Bey ts'o'okik le muralo'. Jach máan jats'uts.